Kutufalon tákiyóre Buáinga hodin eçé soñri raké, hotá kessú nobuzír eçé. Soñri céc óile háilla furó zaibi yá. Muúntu kurban aiyér de no né? Akó, ó tuá, ó tuá. Maldari buigga eçé lukai táikke tuá, ainar giyá gór bútore. Ei zular buigga, tui eçé ki goródde? Tui nalin tor ham no uçá, in hotá hoi zana fore. Ecce, ecce, telefón in tolla banaiyé de no de, tui buk. In ki eçé abar? Giyar bútottu kiyólla hagos ekkán neler gá? Mecin hóraf gorí félai dibou de hakku. E, zol, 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 zai goi. Ei, thiañ no di hoçé zor goi de? Ki? Thiañ diti kol goijjí de inor. Ite hotá hoi no fare. Ite buk. Cúdu telefón dóijje de yíanolla thiañ dibo niki? Ite bukot de nafang hoi faribo de. Tui bukot de nafang hoi faribi de. Aññí bukot de nafang no. Thiañr hagos neille de deikkó né? Tuáñrattú thiañ hámaká di za foribó, endilla tuáñrar no hái. Aijja keéngorí thiañ no di za saiyum de, tuáñrar babottú dúloi gorí zaiyum aijja. E, thiañ de, thiañ de. No dile ki goríbi de? Tóile aññí toré diyum. Ki hoiyós de? Ki dibi de tui? Aññí itaré diyum de. Are? Aññí itaré. Tui itaré maribi de? Mariyum de. Mani tui itaré maribi hoddé re? Mariyum de. Tui itaré maribi de? Mariyum hoi de. Tóile tui itaré mari sa sai. Aññí saiyum tui keéngorí maros de. Sai masse, sai masse. E, ki maitté, ki maitté, ki maitté? Hare maitté hoddé, hare madare de. Hare bera heba bolla zagam de, tor thiañ tui lo. Tóile hakku zaigoi na. Hakku sudor de na madar sud, hare maitté hoili de tui. Za, hala madar sud, za, iyan za. Hakku. Ki? Ui abbar hoçé giyói? Are, ite hoçé de faribi, honó niyot accíl de ite. E, tui aicá toratori. Aba, bosor fua bos, emma boiyóre boi táikke de. Ut, madar sud, emma zaiyóre bos kuwalot de ni madar sud, tui za. Itaré cúndor gorí sais, noóile abar bilai dile hoçé zaibe madar sud. Sudanir buigga, etokká zalot de tui, añáre dó kiyólla duk dór de. E gozob fua niki añár matá uore fori faijjé de. Zeéñtte ite zalot foijjé, aññí yála tui buzí faijjí, ite tor matá uore foribó de yían. Ó, añár matá uore no foribó né? Tottú matá asé niki, tottú matá uore foribólla? Za toratori no kúl, hára za. Añárar buijjé ite fool kutta more, mori kiyá no zar goi. Sudanir fua aññí buthana ni ammá lukai aiccí de, Kutufalongor musola zibá asé, ite no deké fán gorí ore toratori tulí liyai. Hotó din foijjonto lukabi, hé? Musolaye but loi zaibó, loi zaibó hoi hoi ore hoóñttu tuñí añáre mas maitto no dór de. Añár hálot eddúr hóraf ói giyé, aññí saá nasta háibolla de thiañ foicá no fair. Sogór faní hái hái ore ham solaidde tor. Tolla aññí doriyar fúañr mazé saá fanir entezam gorí ana. Toratori but kúl. Eçé añárattú háibolla kessú nái, keñsa mas cún baade. Keñsa mas nái de né, fúana mas asé de né eçé. Ekkán hotá hoiyúm na hakku, háli tuñí guccá no óiyo. Ó. Asóle tui cúddor mas uda. Ó, aññí to. Tui maincóttu udár loiyóre abar thiañ di no félos. Taá hontú ditam? Ente de añár zeb háli, eçé aró dola bazu finde, búto guañr muúntu diya garaijjós. Ín beggúlun ite fuckorai yalla buli óddiya. Ei tui ki? 24 gónthar bútore zudi itará zudi honikka no nizor goijjé de, tor mas mara to duror hotá, tor buçot to uththé no dim aññí. Buçot to tuiyó uçí no faribi. Ki aññí kiyólla uçí no faittam? 20 gónthar bútore but gosái dibolla hoiyé de no mucce. To tui but kúlse na, kúlse na? Hé, endilla añárar hotá to zana to ena buziyum. Añár dare cútore naki uggúa dimak, kiyólla dhekki maredde? Danir buigga loiyóre, buijjá ite loiyóre, enkalla goredde hoi mari. Eé, ya buththánore cúndor gorí besi felaiyum. Hóit, hóit, tui madar cúte eçé buçot no uçíbi. Age madar cútore tulí de. Ói, ói, arekka sa, tor den thénga muúmikká de. Hoi fare né, fuckoraiyar hañi zudi añárálla báigga ói zagói. Ói, ói, den théng de beça age. E, den théng no sinor né ki uçá? Yián a, théng yián age ditiya. Buçor mazé den théng di uçíte hoódde. E gadar fua gada, ite aijjó no buzí, itaré dór. Itaré añára bola duri di. Hakku, hakku, ite fissá zar goi. Hakku, añára ikko fissá zar goi. Añára fissá zaidde no, bekuf, but age zar goidde. Ki? Muccá? But fanir mazé. Are musolaye but loi zar goidde, bandiya. Bandiya, tui zam mar, tui zam mar, zam mar. Hé? Aññí kiyólla fanit zam mari moittam, but to muccá loi zar goi. Sudanir fuckorai ite zeçé ze héçe onassi óde sudan. Ite tore to aññí lo. Are bukuk gore ki mariba hakku? Sudanir boi ar buththán loi giyé. Hakku, óiye beci óiye. Aijja hámaká zamile yiánor fáisala goríyum. Hondilla fáisala? Uzu uzu muccár górot zaiyum. Toi? Baade muccáre hoiyum de, but firai dibi ki no dibi? Tarfor? Baade muccáye hoibo de, but wafes no diyum. Toi? Toi ói giyé de no fáisala? Halar bekuf. Ei, honikkáre no hoi kiyólla golot de? Ói, rak beça, tui zaiyóre hoiyá goi tor malikore. Fozol Ahmod aiccé buli hoói za. Zas na tui, tui aijja kiyólla aiyós beça? Za. Ar yián hobi, fúañti bandiya aiccé buli hobi. Ó, ar fúañti buggíya aiccé buli hois. Ar zaiyóre hoi dibi de, añárar matá bicí hóraf ói giyé buli hobi, noóile muri sura banaiyóre alu bát háiyum buli hois. Buzí. To buzíyóre guzí ki táikka, zas na to tui. Eça sudir musola Kutufalon tákiyóre Buáinga hodin eçé soñri raké, hotá yó kessú no buzír eçé. Soñri céc óile háilla furó zaibi ya. Muúntu kurban aiyér de no né? Kurban na cútki? Are beça, tui cútki cútki lak. Tor malikore dhaile. Tuáñra zogói na, malikore hoto dakir abar. Tóile aiyó tuáñra beggín, aiyó añár fise fise. Ruáingga Comedy Boys or noya noya moza moza vídhiyo ókkol faibólla bóliyoré e page óre tuáñra follow goró. Ar like dite forai no félai.